fyrir 5 stjörnum til liði sko. Er þetta málið? Það alveg málið. Ertu sáttu þetta? Var þetta góð ákvörðun? Ákvörðun svona sjúkur. Fjórir hefði verið fín sko. Þetta góð sveitur. Kannski fullstörð. Það verður svona mörg og út. Ég ekki nefnir hún sund, ég bara búin að vera út. Ah, fuck. Bara alveg sinni kveitt á kamerunum, sko. Bara vera ekkert minna þér 5 chiliga, sko. Nei, fuck, sko, þú veist svo fucking blöytur, sko. Þú eru blöytur undir augunum, maður sé. Ég satt bara búin að hurka að mér, sko.